Цӕгат Ирыстоны ноггуырдты нымӕц фылдӕр у, чи амард, уыдонимӕ абаргӕйӕ. Уый тыххӕй республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Годжысаты Тамерлан фехъусын кодта хицауады ӕмбырды. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ къухы бафтыдысты, медицинон кусӕндӕттӕ нырыккон гӕрзтӕй кӕй сифтонг кодтой, уый руаджы. Фӕпайда ис, цӕрджытӕ афоныл диспансеризаци кӕй ацӕуынц, уый дӕр. Министр куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ноггуырдты нымӕц фӕфылдӕр кӕнын бирӕ рӕстӕг не нтыст. Годжысаты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕ ӕппыныдзух алыхуызон иртӕстытӕ цӕуынц. Уый руаджы низ рагагъоммӕ сбӕрӕг кӕнынц. 2018 азы ма дохтырты ххуысӕй райгуырд 137 сабийы. Афӕдзы ахсджиагдӕр мадзӕлттӕй иу уыд туберкулезы ныхмӕ диспансер кӕй байгом, уый. Республикӕйы хицауады сӕрдар фӕнысан кодта ӕнӕниздзинады къабазы райрӕзт, фӕлӕ ма дзы аиуварсгӕнинаг хъуыддӕгтӕ дӕр ис. Обратите внимание на мой взгляд, низкий уровень обучения врачей за счет нормированного страхового запаса. Это очень большой резерв, который неэффективно используется. Какие бы механизмы мы не применяли, насколько бы не наращивали материально-техническую базу здравоохранения без повышения уровня самих работников здравоохранения, без обучения их новым методам лечения. Хицауады ӕмбырды ма дзырдтой республикӕйы фыццаг ӕхсӕз мӕйы бюджеты тыххӕй. Ӕфтиӕгты руаджы уый фӕфылдӕр 13 миллиарды ӕмӕ авд милуан сомы бӕрц. Йӕ хӕрдзтӕ систы 13 миллиарды ӕмӕ 346 милуан сомы. Йӕ дефицит та у 338 милуан сомы. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы финансты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Бутаты Хъасболат. Премьер куыд бафиппайдта, афтӕмӕй хъалонтӕй ӕфтиӕгтӕ фаронимӕ абаргӕйӕ сырӕзтысты 6%.